ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال الموديول droit commercial. Alors اليوم غنبداو لو شابيتر 1 من بعد ما درنا فيديو ديال الانتروداكسيون. هاد الشابيتر ان شاء الله غنشوفوا فيه لو كونطرا. هاد لو كونطرا والفيديو ديال اليوم غيكون فيهم 4 تيتر. عندنا définition de contrat, غنشوفوا les conditions de validité de contrat, نشوفوا classification de contrat et l'arrêt de contrat. Alors quand on dit un contrat, alors au Maroc, il est réglementé par le DOC. شنو هو الDOC؟ هو الظاهر des obligations et des contrats. هو واحد الظاهر شريف اللي خرج في 1913 وبيان سور راه كيتطور، خرج في 1913 اللي فيه كيأطر لينا جميع العقود والالتزامات سواء بالنسبة لي اوبيراسيون كوميرسيال ولا اي اوبيراسيون اوتر كو كوميرسيال. يعني مثلا كوميرسيال كنهضروا على مثلا لاشا اي لا ريفونت، كنهضروا على لا لوكاسيون، كنهضروا على لو ديبو، كنهضروا على لي كوسيون، كنهضروا على الموندا، كنهضروا على لي اسوسياسيون، كنهضروا على لي سوسيتي ainsi de suite. بون دابا غنشوفوا اش كتعني ولا اش كيعني كونطرا. Alors le contrat normalement c'est un acte juridique qui manifeste la volonté ديال deux contractants, ديال deux ou bien plusieurs personnes. يعني الكونطرا هو واحد العقد اللي يقدر يكون شفوي ويقدر يكون مكتوب، هو واحد الاتفاق ما بين جوج الاطراف او اطراف متعدده. وبيان سور فاش كنقولوا ان كونطرا يعني lorsque les parties contractantes se mettent d'accord sur un certain nombre d'éléments, alors il devient ce qu'on appelle obligatoire. يعني كيولي l'aspect d'obligation كيولي واحد الطرف il est obligé de faire ولا الاطراف بجوج ils sont obligés de faire واحد الحاجه. هنا فاش كنهضروا على un contrat obligatoirement كنهضروا على ce qu'on appelle c'est un rencontre de volonté. يعني كاين ce qu'on appelle un consentement, كاين واحد الاتفاق رضائي. هادشي علاش كيتقال يعني الكونطرا il se base sur le consentement, اتفاق رضائي. C'est un accord volontaire et libre et explicite. Et normalement كما قلنا le contrat est générateur d'obligations. دابا غنمشيو نشوفوا شنو هما لي كونديسيون دو فاليديتي دو كونطرا من بعد ما عرفنا شنو كيعني كونطرا. او لي كونديسيون دو فاليديتي هو باش نقدروا نهضروا على كونطرا جوريديكمون فالابل يعني قانونيا مقبوله خاصها تستوفي واحد المجموعه ديال الشروط. عندنا لي كونديسيون دو فون يعني المضمون ولي كونديسيون دو فورم يعني الشكل. او بالنسبه للمضمون لو كونطرا كيتبازا كما قلنا في الديفينيسيون على لو كونسونتمون، هو رضا الطرفين. Parce que le consentement, c'est la manifestation d'accord, c'est l'échange de volonté. يعني الرضا المتبادل والموافقة الرضائية ما بين الطرفين. هنا pour qu'on puisse parler d'un contrat, il faut avoir le consentement. إمتى ما كيكونش عندنا le consentement؟ فاش كيكون عندنا ce qu'on appelle les vices de consentement. يعني كاينين بعض المسائل اللي كيخسروا لينا هذا الرضا واللي هما l'erreur, le dol et la violence. فاش كنهضروا على l'erreur هو الخطأ. يعني فاش كنقولوا une faute généralement elle est involontaire كتسمى erreur. هنا كاين دو تيب d'erreur, كاين erreur sur la substance ou erreur sur la personne. يعني واحد الخطأ في العقد في معلومات الشخص او خطأ في العقد على l'objet de contrat. وهنا هاد l'erreur كيعطينا un vice de consentement. Et lorsqu'on a un vice de consentement, le contrat il est considéré comme étant nul. يعني العقد ما عندوش واحد la validité juridique. Donc يعتبر لاغي. ثاني حاجة عندنا هو le dol. Alors le dol c'est une manœuvre frauduleuse. يعني c'est une erreur volontaire. يعني واحد العملية ديال النصب أو عملية ديال يعني شي واحد بغيتي تقولبو. لو دول هو التدليس. باش كنقولوا التدليس tout ce qui est déclaration mensongère, tout ce qui est de la ruse et tout ce qui tend la personne à ou là qui vise à induire la personne à une erreur. هنا غنمشيو نشوفوا دابا la violence. La violence هي ce qu'on appelle يعني la violence العنف، سواء العنف الجسدي او الترهيب يعني عنف مورال
يعني violence morale هنا كتعتبر le contrat elle est nul lorsque le contrat est frappé de ولا كنقولوا est vicié. D'accord, on parle de nullité de contrat يعني العقد كيتعتبر لاغي وما كيتعتبرش valable juridiquement à condition de fournir les éléments de justification nécessaires. Alors من بعد ثاني حاجه غنشوفوا في les conditions de fond من بعد le consentement هي la capacité. فاش كنهضروا على la capacité يعني هاد la personne qui va signer un contrat, il doit avoir la capacité juridique. La capacité juridique, c'est l'aptitude de la personne à jouir de ses droits et des obligations. Et on parle de capacité de jouissance, mais réellement, on parle de la capacité d'exercice. Est-ce que la personne, elle a la capacité de jouissance, c'est-à-dire, c'est une personne qui est capable, d'accord? Normalement, il ne doit pas être incapable. Les malades mentaux, les prodigues, d'accord, les fous, ils ne sont pas capables. Maintenant, la capacité d'exercice, moi, les personnes, ils ont la capacité d'exercer leurs droits. Alors, la capacité d'exercice, les personnes ayant la capacité, c'est les personnes ayant 18 ans grégoriennes révolus, un majeur. Où il ne doit pas être dément, prodigue ou bien faible d'esprit. Alors, le prodigue ou السفيه. C'est une personne qui dilapide son argent, qui بدر الأموال ديالو. Le démon هو le fou, faible d'esprit هو اللي عنده un handicap mental. Les mineurs, dans certains cas, ils peuvent bénéficier de ce qu'on appelle l'émancipation, ou bien la déclaration d'émancipation, qui est le tarchid القبلي. Qui bien sûr c'est quand même un âge de 16 ans ou cette déclaration d'émancipation qui donne le juge pour pouvoir exercer leurs droits. Ou bien sûr dans certains cas on a le chiffre de le droit fondamental ou on شفتوه في droit fondamental في العام الأول. Dans la déclaration d'émancipation, les personnes ayant l'âge de 16 ans, ils peuvent bénéficier, s'ils montrent des signes de maturité, l'émancipation. هاد l'émancipation امتى كتكون هو في الحاله مثلا عندنا واحد une personne عنده l'âge de par exemple 17 ans et quelques où il veut exercer par exemple le commerce. Elle a la capacité d'exercer le commerce, elle a un petit projet. S'il montre des signes de maturité, il demande la déclaration émancipée auprès du juge, ou le juge qui ou le juge qui chauffe la personne vraiment il mérite de la déclaration ou pas. Ça c'est un cas. Un autre cas qui est valable au Maroc, c'est le cas de mariage. Alors qu'il y a certaines personnes, surtout des filles, l'âge par exemple 17 ans et quelques, et il y quelques mois pour arriver à l'âge de maturité légale. Et du coup, ils demandent à ce qu'ils perçoivent la déclaration d'émancipation. Bien sûr, que ou là quand tu as la capacité morale et physique, باش تزوج راه كيعطيها هاد la déclaration d'émancipation اللي كتأهلها أنها تزوج. Alors l'autorisation d'administrer une partie des biens, elle est réservée aux mineurs les ayant un âge au minimum de 12 ans révolu. هنا elle a une autorisation pour administrer une partie de ses biens, ou bien sûr sous la tutelle de son représentant légal, ou bien sous la tutelle qui compte généralement les parents dialo, ou c'est juste à titre d'essai. Les personnes qui sont incapables, les enfants qui ont moins de 2 ans, le dément, les personnes qui ont une capacité d'exercice limitée, incapables. Les enfants qui ont un âge de 12 ans grégorien révolu, déjà le prodigue, la personne qui dilapide son argent, s'il s'arrête de dilapider son argent, du coup, il peut restituer son droit ou la capacité d'exercice. Ou le faible d'esprit. Le faible d'esprit, il a برام la maladie ديالو le handicap mental ديالو. هنايا راه يقدر يرجع يقدر يمارس الحقوق ديالو وتكون عنده la capacité d'exercice.
هنا غنمشيو نشوفو تاني élément parmi les pardon troisième élément parmi les éléments de fond. وهنا غنمشيو نشوفو l'objet. Alors فاش كنهضروا على l'objet de contrat, هنا l'objet de contrat il doit être légal, il doit être licite. يعني l'objet du contrat il doit être قانوني ما يكونش شي حاجه اللي مخالفه للقانون. هنا فاش كنهضروا على l'objet de contrat خصو يكون قانوني، يعني فاش كنهضروا على القانون يعني اون اكتيفيتي كي ليغال. باغ اكزومبل درت واحد العقد مع واحد ترونسبورتور باش يجيب ليا باغ اكزومبل لا دروغ من الشمال مثلا لكازابلانكا. هاد l'acte il est considéré comme étant nul parce que l'objet il est illicite, il est illégal. Normalement l'objet doit être possible, doit être déterminé et doit être licite. خصو يكون ممكن ويكون محدد précis ويكون licite c'est-à-dire légal. Doit être possible. فاش كنقولوا il doit être possible dans le temps et dans l'espace. يعني ممكن c'est réalisable dans le temps et dans l'espace. يعني مثلا الا درت واحد الكونطرا مع واحد البناي ولا شركه ديال البني وقلت لهم غتبنيو لي دار في ساعتين مثال. سي ابسورد مي سي ان اكزومبل. هنا ce n'est pas possible. Donc le contrat il est considéré comme étant nul. Pourquoi? Parce que ce n'est pas réalisable. Doit être déterminé. Alors déterminé ناخذ l'exemple ديال الكونطرا ما بين واحد الشخص وما بين société de construction. هنا ما حددتيش لا سوسيتي دو كونستركسيون اشنو بغيتي اكزاكتومون، شنو بغيتي في لا فينيسيون، شنو بغيتي في لي شامبر، شنو بغيتي هادي. هنا لو كونطرا اللي كونسيديري كوم ايتون نول باسكو هنا ما عندناش ان élément précis au niveau du contrat. Il doit être licite, c'est ce que j'ai expliqué tout à l'heure, et il doit être légal. D'abord غنمشيو نشوفو les conditions de forme. فاش كنهضروا على contrat, le contrat il peut être oral. Surtout lorsqu'on parle des achats banals ou ce qu'on appelle les achats automatiques ou bien les achats routiniers. يعني les achats عاديين، مشيت نشري الخبز، مشيت نشري الحليب، مشيت نشري des bonbons des biscuits. هنا ما نحتاجش un contrat écrit، contrat oral يعني عقد شفوي كنقول ليه بغيت دي بيسكوي كيقول لك اش من واحد، كتقول لي باغ اكزومبل طونيك كيقول لك هكا كتعطيه الفلوس. دونك هنا سي ان كونطرا اللي هو فيربال. كاين contrat écrit. هنا قد ما le montant il est assez important قد ما le contrat خصو تكون écrit. Alors le contrat هنا il est recommandé que les actes contractuels ils doivent être écrits, d'accord, c'est recommandé d'être écrit pour les montants qui dépassent 250 dirhams. Par exemple, si acheter une maison, le contrat doit être écrit. Si j'achète une voiture, le contrat doit être écrit. Si j'achète un PC, le contrat doit être écrit. Si j'achète une moto, le contrat doit être écrit. Et tous les éléments, une valeur importante, ils doivent être faits par un écrit. Alors, maintenant, on va passer aux classifications de contrats. On a ce qu'on appelle le contrat nommé et les contrats, ou bien le contrat innommé. Le contrat nommé, c'est le contrat qui correspond à une opération définie. Dans ce qu'on dit, le régime est fixé par la loi. C'est-à-dire, un contrat nommé, c'est un contrat, d'accord, désigné par la loi. يعني القانون كيأطرها واضحة في ce qu'on appelle le DOC, des obligations et des contrats. يعني des obligations de contrat كيهضرنا على les contrats de vente, les contrats d'achat, les contrats de location, les contrats de bail, les contrats de caution. Aucun des contrats innommés. Ce sont des contrats qui ne sont pas prévus au niveau des textes législatifs. يعني contrats عقود اللي ما مأطرهمش ما كاينينش هكا, ils ne sont pas nommés في le DOC. Ou bien sûr, ils apparaissent à travers l'évolution du temps, à travers l'évolution de la société. يعني مع تطور المجتمع كيبداو يبانو certaines opérations qui nécessitent des contrats وهاد les contrats normalement ما مأطرينش
مأثرينش بلو دي او سي. هنا à titre d'exemple, parmi les contrats ils ne sont pas organisés par le DOC, les contrats de freelance, les qui connaissent généralement le monde digital. Alors les contrats de freelance, باقي المغرب déjà يلا كيطور في واحد القانون اللي غيكون خاص بالتجارة الإلكترونية وخاص بتو سكي ديجيتال. دوكو هنا هاد الكونترا دو فريلانس ما كاينش واحد القانون اللي كيأثرهم في داير دي زوبليغاسيون دي كونترا. Contrat synallagmatique et contrat unilatéral. Contrat synallagmatique, c'est-à-dire un contrat, d'accord, qui exige l'engagement des deux parties. Yani, les deux parties sont engagées. On donne l'exemple de contrat de vente, on donne l'exemple de l'acte de mariage. Les deux parties sont engagées, d'accord, qui est un engagement mutuel. On a contrat unilatéral. Contrat unilatéral, c'est un contrat où une seule personne est engagée. On a ce qu'on appelle l'iltizamat. مثلا الالتزام اللي كيسنيو les stagiaires de l'OFPPT فاش يلا ils s'inscrivent à l'OFPPT كيتسمى un engagement التزام. Alors هذا الالتزام c'est un contrat unilatéral يعني من طرف واحد. Contrat à titre onéreux et contrat à titre gratuit. Alors, contrat à titre onéreux, c'est un contrat entre deux parties, d'accord, qui cherchent un avantage mutuel. Généralement, il y a une contrepartie pécuniaire. يعني هو واحد الكونترا اللي فيه الفلوس. يعني كاينه une contrepartie ديال الفلوس، واحد المصلحة مادية. بحال contrat d'achat, contrat de vente, بحال contrat de location, بحال contrat de prêt. Ce sont des contrats à titre onéreux. Contrat à titre gratuit, là on parle d'un contrat entre deux parties contractantes sans contrepartie. يعني بلا ما تكون الفلوس. بحال contrat de don. Don هي الهبة. درت واحد الهبة، درت واحد العقد مع واحد الجمعية، نبقى نعطيهم من شهر لشهر واحد القدر ديال المال، بيان سور ما كنتسناش منهم انهم يخلصوني ولا شي حاجة. ولا بحال contrat de bénévolat. طوعت مثلا باش نخدم مع واحد الجمعيه نقري وليدات صغيورين الفرنسيه. الوغ هنا فاش كنقولوا كونطرا دو بينوفولا يعني انا ما كنتسناش في المقابل ديال العمل ديالي واحد الاجره، وهذا كيتسمى كونطرا ا تيتر اونيرو. كونطرا كوميتاتيف اي كونطرا الياتوار. هنا فاش كنهضروا على كونطرا كوميتاتيف هنا on parle de contrat de contrepartie. يعني contrat à titre onéreux de contrepartie. يعني contrat اللي فيها deux parties. واحد il s'engage à donner quelque chose et l'autre personne il s'engage à verser de l'argent. أنا مثلا contrat de location، واحد السيد غيعطيني دار نسكن فيها وأنا كنت engage معاه باش نعطيه واحد لو لويي. contrat de vente، أنا je m'engage أنه نعطيك واحد لو بيان وأنت tu t'engages أنه تعطيني واحد لا somme d'argent. C'est commutatif. Contrat aléatoire, normalement, c'est un contrat lié à ce qu'on appelle le hasard. Il fait hasard. Il fait quelque chose qui n'est pas sûr. Par les contrats d'assurance. Quand dire assurance la voiture d'Yali, voilà qui pour se protéger contre les risques. Mais le mot qu'il y a sinistre, automatiquement, le contrat est aléatoire. Il peut يوقع يقدر ما يوقعش. وبحال الالعاب ديال اللوطو داكشي تا هما كونطرا الياتوار. كتشري واحد الوريقه، كتخلص واحد المبلغ وانت باغي تربح، ولكن واش سي سيغ غتربح بو امبورط راه ما معروفش. Bon, maintenant on va voir contrat à exécution instantanée et contrat à exécution successive. Contrat à exécution instantanée, c'est-à-dire que le contrat est exécuté à la signature du contrat. Ou il prend fin après, et juste après. Pas contrat de vente. Un contrat de vente, une fois j'ai vendu, l'opération il s'arrête à ce niveau. Mais si j'ai vendu et je vais revendre. Et le contrat il est répétitif. Par contre, contrat à exécution successive, là le contrat se renouvelle
automatiquement. Je vous donne un exemple. L'achat du téléphone portable, c'est un achat à exécution instantanée. كنخلصوا كيعطيني téléphone portable سالات العلاقة بيناتنا كتبقى لا غارونتي ولكن العقد ديال عملية البيع مكيبقاش يتعاود. باغ كونطخ لابونمون فاش كتمشي دير ابونمون ديال الويفي ولا ديال التليفون كدير ابونمون نورمالمون كيقولك شوف راه عندك اونغاجمون ديال عامين اونغاجمون ديال عامين يعني كونطخا راه فالابل 2 ans. وكيفاش كتسالي هاد العامين واش كل عام كيخصك تمشي تجدد الكونطرا تسني واحد العقد ما كتحتاجش كتبقى الكونطرا كتجدد بوحدها ما حدك انت كتخلص يعني كتسمى رونوفلابل باغ تاسيت ريكوندكسيون يعني كتعاود اوتوماتيكمون بوحديتها ماشي بحال لاسيغونس اون فوا كيسالي العام كيخصك تمشي باش تخلص باش تقدر تعاود تاخذ لاسيغونس ديالك ولكن لابونمون تيليفونيك ولا مثلا لو كونط بانكير لو باك ديال لو كونط بانكير كيبقى يتغونوفلا بوحدو بحال لا كارت كيشي اون فوا كتوفى كتمشي تلقى واحده اخرى موجوده. Contrat formel et contrat consensuel et contrat réel. فاش كنهضروا على contrat formel, هنا on parle d'un contrat qui ne peut être exécuté si certaines formalités ont été accomplies. كتعني انه هاد الكونطرا كيقوم على دي كلوز ما يمكن نهضروا على الكونطرا دار الا داروا هذوك لي كلوز قبل بحال مثلا كنهضروا على مثلا contrat de construction d'une maison كنتفقوا مثلا مع لا سوسيتي دو كونستركسيون كنقول لهم اون فوا توصلوا غنعطيكم 25% افونس وغنتسنى منكم ديروا مع يعني تعطيوني 25% في لي طرافو اون فوا نافونسيو 25% في لي طرافو تكملوهم نزيدكم عاوتاني افونس اخرى ديال 25% وغتزيدوني نتوما 25% ديال لي طرافو هكا كنبقاو غاديين بدي فورماليتي. كونطرا كونسونسيوال هو واحد كونطرا اللي فالابل غير بليشونج ديال لا فولونتي يعني اون فوا انت موافق وانا موافق كتعتبر كاينه كونطرا بيناتنا وبحال الكونطرا اللي كتكون ما بين مول الحانوت وما بين الشخص اللي باغي يتقدى اون فوا هو فاتح المحل يعني هو الي داكور بور فوندر لي برودوي وانت فاش كتمشي عنده كتقول ليه مثلا كتخلصو كتقول ليه هاك تخلص في خبزه اوتوماتيكمون راه انت d'accord pour l'achat de pain du coup راه contrat consensuel. Contrat réel normalement contrat réel هما les contrats اللي كنقولوا نسموهم حنا contrat اللي هما pour leur validité خاص يكون un accord de volonté et la remise de la chose بحال contrat de vente. Un contrat de vente مثلا ديال un ordinateur جيت خديت واحد l'ordinateur كيقولوا لك مثلا bah voilà حنا غنسينيو لو كونطرا une fois vous signez le contrat une fois باش تكمل الكونطرا انت خصك تخلص تعطي الفلوس ولوتر بارتي خصو يسلم لك هذاك لو بيان. كونطرا انتويتو بيرسونا اي كونطرا اوردينير فاش كنهضروا على كونطرا انتويتو بيرسونا اي كونطرا اوردينير كنهضروا على انه la valeur هنا في هاد الكونطرا انتويتو بيرسونا هو la valeur ديال لا بيرسون يعني ديال لو كونتراكتون لا موراليتي دو كونتراكتون لونيتيتي دو كونتراكتون هنا مهمه بزاف في العقد. او بالنسبه للكونطرا اوردينير هو الكونطرا اللي عادي اللي مكيهمناش فيها الشخص شكون لا موراليتي ديالو كيفاش دايره واش معقول ولا ماشي معقول واش كيخلص ولا ما كيخلصش ما كيهمناش علاش حقاش واحد الكونطرا انستونطاني. انا مثلا كنبيع التليفونات جا عندي واحد الشخص قال لي بغيت نشري من عندك تليفون غنقول له مرحبا انا ما سوقيش في داك الشخص واش هو معقول ولا ماشي معقول واش كيخلص ولا ما كيخلصش بيسكو هو غيخلصني وغنعطيه تليفون وسالات العمليه مزيان. ولكن كونطرا انتويتيف بيرسونا انا نعطيكم مثال باش تفهموها مزيان. مثلا فاش كيمشي واحد الشخص باش ياخذ كريدي من عند لا بنك هنا لا بنك قبل ما تعطي ان كريدي ضروري كتكونسلتي واحد لا ليست عندها ياك ما هاد السيد اللي انسكري في لا ليست نوار ياك ما عنده لي شيكي امبيي عنده لي شيك امبيي ما كيخلصش الشيكات ولا ياك ما عنده كريدي في شي بلاصه اخرى امبيي يعني ان موفي بايور ما كيخلصش الكريديات ديالو بويسكو لي بنك كاملين اي سون كونيكتي وعندهم واحد لو سيستيم اللي كي بيرمي او بنك انهم يشوفوا لي انفورماسيون ديال لو كليون ويعرفوه واش لي كوريكت او با بارابور aux opérations bancaires هنا يقدروا يرفضوا يبيعوا ليه هذاك لو كريدي علاش حقاش سي اون بيرسون كي ني با
honnête, c'est une personne, c'est un mauvais payeur. آخر نقطة في الموضوع ديال اليوم اللي هي l'arrêt de contrat. فاش كنهضروا la nullité de contrat. Alors la nullité de contrat, elle est causée par ce qu'on appelle les vices de consentement. C'est-à-dire lorsque le contrat est vicié, يعني فاش كيكون un vice de consentement, soit le dol, soit l'erreur ou bien la violence, on considère le contrat comme étant nul. Ou bien si l'objet n'était pas déterminé, ou bien la cause était illicite, تاهما كنعتبروا le contrat il est nul. بالنسبة les types de nullité, عندنا nullité relative et nullité absolue. Alors la nullité relative, il y a lorsque le contrat est considéré comme étant nul pour vice de consentement. يعني مثلا عندنا l'erreur اللي ادى la nullité de contrat. هنا si on modifie l'erreur, si on corrige l'erreur, automatiquement le contrat il est valable juridiquement. Donc là, la nullité elle est relative à l'erreur. Une fois on corrige l'erreur, ça fait la nullité كترفع. La nullité absolue, c'est lorsque l'objet du contrat est illégal ou bien la clause est immorale. Donc يعني إلا كان l'objet de contrat ماشي قانوني راه la nullité elle est absolue. وخا نغيرو في الكونترا حتى نعياو راه contrat elle est nul ou elle n'est pas valable juridiquement. بالنسبة l'étendue de nullité, فاش كنقولوا le contrat il est considéré comme étant nul, c'est-à-dire toutes les clauses de contrat تما ils sont considérés comme étant nuls. وهنا فاش كنقولوا le contrat il est nul, ما كنقولوش le contrat est supprimé ou quelque chose comme ça. يعني خاص الامور ترجع كيف ما كانت قبل من لا ريداكسيون دو كونطرا. يعني الكونطرا كتعتبر لاغيه وبحال لا عمرها ما كانت زعما في نظر القانون. La rétroactivité. Alors la rétroactivité, normalement, فاش كنهضروا على la nullité peut jouer ce qu'on appelle de manière rétroactive. Rétroactive يعني رجعوا الامور كيف ما كانت قبل ما دار الكونطرا. وهنا اون براتيك سي ديفيسيل صعيبه باش نرجعوا الامور كيف ما كانت قبل ما تكون الكونطرا حقاش كاينين سيغتان اليمون اللي كيتيكزيكوتاو في الكونطرا دوكو كيولي صعيب انه ترجع. مي القانون كيقول انه راه خاص ترجع الامور كوم سي لو كونطرا n'avait jamais existé. يعني بحال الكونطرا عمرها ما دار. L'action en responsabilité délictuelle. Alors délictuelle, on parle de délit. Délit هو الجنحة. وهنا فاش كنهضروا على la nullité de contrat, فاش كيكون عندنا un problème au niveau de contrat, soit un vice de consentement, d'accord, بحال le dol ou la violence, ou là un objet qui est illicite, هنا on peut parler de la responsabilité délictuelle. يعني si le contrat cause un dommage, يعني كدي تثبات فواحد الضرر l'un des contractants, هنا on parle d'un préjudice. فاش on parle de préjudice, عند واحد فيهم يعني la personne اللي عليها le dommage, il peut poursuivre l'autre personne en justice pour réparation du dommage. Et on parle du dommage et intérêt, le dédommagement, d'accord, et intérêt. يعني في حالة شي واحد تصاب بضرر بسبب الشخص الآخر، سورتو فاش كنهضروا على لو دول، كنهضروا على لا فيولونس، يعني واحد الشخص بسبب التدليس ديالو تسبب لواحد الشخص آخر في واحد لي دوماج. هنا هذاك الفيكتيم يقدر يطالب بالديدوماجمون، يعني في التعويضات على هذاك الضرر اللي قام به الآخر، وبيان سور عن طريق المحكمة. لا ريزولوسيون دو كونطرا هنا هو كيفاش نديرو باش نحبسو الكونطرا. اور لا ريزولوسيون دو كونطرا هنا il résulte بسبب l'inexécution des obligations. يعني نهاية العقد يقدر يكون من طرف واحد من الطرفين بسبب عدم اكتمال الالتزامات ديال الشخص الآخر. هنا فهاد لا ريزولوسيون دو كونطرا تقدر تكون لا ريزولوسيون de la part d'un contractant, يعني واحد من الطرفين المتعاقدين،
ولا تقدر تكون من طرف الدولة. هنا تقدر تكون من طرف الدولة إلا كان ان فيس دو كونسونتمون ولا لوبجي كان إليسيت، أو بيان من واحد من الطرفين إلا ما كانت ان إكزيكسيون دو كونطرا، يعني واحد ما نفذش لي زوبليغاسيون اللي عليه. بحال مثلا واحد الشخص سنيتي معاه واحد الكونطرا باش مثلا يصوب لك واحد الصالون، ودرتي معاه في المدة ديال العقد شهر، وصل شهر وباقي هذاك السيد مازال ما وجدش لك الصالون اللي انت داير معاه. هنا عندك الحق ديال لا ريزوليسيون دو كونطرا، وترجع الاموال ديالك الا كنتي عاطي شي تسبيق، وتقدر تطالب حتى التعويض على الضرر بسبب مثلا انت يسوبو عندك واحد الحافل، عرس، اسبوع، اي حاجه، وهذاك السيد ما جابش لك الصالون في الوقت اللي تسبب لك في انه مشيتي اضطريتي انه تكري واحد القاعه ولا واحد الصالون ولا شي حاجه، وتقدر تطالبوا بالتعويض على الضرر اللي ناتج على عدم احترام واحد البند ولا البنود ديال العقد اللي بيناتكم. لا كادوسيتي. دونك شنو هي لا كادوسيتي؟ هنا نورمالمون فاش كيولي ليكزيكسيون دو كونطرا كيولي امبوسيبل بسبب واحد العامل خارجي. كيفاش عامل خارجي؟ بحال مثلا واحد العقد دار ما بين واحد لونتربريز وواحد لونتربريز اخرى، ولكن فاش جات كورونا بسبب كورونا توقفات مثلا هذيك لونتربريز على العمل بسبب اراده خارجيه اللي هي كورونا. هنا اون بارل دو كادوسيتي. علاش؟ حقاش سي لا ريزوليسيون دو كونطرا pour cause d'événements extérieurs qui n'a pas permis aux parties contractantes de poursuivre le contrat ou d'exécuter les obligations contractuelles. يعني مثلا واحد كافي كان اونجاجي مع واحد الشركة حداه كل صباح كيدي لهم الفطور، جات كورونا الدولة امرات الناس ديال لي كافي ولي ريستورون باش يسدوا. يعني واخا هذاك العقد كان باقي ساري العمل وساري المفعول ديالو مع ديك الشركة اللي كينص على انه هذيك الكافي يبقاو يديو الفطور لاصحاب الشركة، هنا بسبب إرادة خارجية توقف العقد بيناتهم. غنكونو هكا كملنا لا فيديو ديال اليوم وكملنا لو شابيتر ديال لو كونطرا. جيسبر كو فهمتو مزيان هاد الكونطرا. الا عندكم شي سؤال خليو لينا en commentaire. Merci beaucoup de votre attention. À la séance prochaine, Inch'Allah.